1923 aningkan, Burma asor, Myanmar pulo, latum, itum ke Man pusi pu, aphrang mana Myan pupedet amatsi Man pusi itum pudun, Myan pu atum, Man pu atum ron vanglo, itum Assam adet nangcherai thiplo. Karbi Anglong atum penang an cherai ponlo, lasi non ta Manja pu ta kedo-i athekthelo, laso apot ta theklo. Lapen ke nangcherai thiplo, amat Ahom recho katjuilo, remdetlo, katjuilo ha, a Calcutta si chepatu damlo. Hadaksi chepatu mane hadaksi chepachong damlo. British atum alongsi. Lasi British atum aphan choningrilo, nangrapdun tha Man atum aphan phlung nangji pusi. British atum vangsi Man atum aphan phlungjuilo, lapen phlungdet pen lamdon kechetok ha Yandabu pu adim, Burma arlo isi arongsopi along, langroi kadom, Yandabu alangroi pulo, hadaksi la Man lamdon chetoklo. Lamdon kechetok atum ke, Ahom recho atum, Man recho atum, lapen British atum, Ingraji atum. La songthom atum chetoklo, kachetok arni ke piloma, Thangthang achiklo 24 arni, lapen aningkan ke 1826 aningkan. Chetoklo. Halabangso kachetok arni pen itum kedo-an adet ta la North East anatthu, non kipupu North East pu anatthu an ke British atum cherai thiplo, British atum si charilo. Itum mana chari der chot lang seta. Ilitum mana chari der chot lang, ilitum mana chari ke 1836 aningkan si British atum nangchari chenglo itum aphan. Ke 26 aningkan ni, ningkan 10 aphi si itum aphan nangpon, nangchari pon. Nangcharilo, amat theklonglo, British atum itum ke amethang arecho do, amethang aron do, det kachari aron, amethang adet do, amethang apolton do, la apot, latum aphan ke, la India labangso a-constitution, labangso a-songbidhan ateng pen pachari nangne, latum aphan ke akaprek le tokpi anang pusi lasi toklo. Ketok abang ke lake Reverend J.J.M. Nichols Roy. Reverend J.J.M. Nichols Roy. Pi apotsi alangli Nichols Roy pulo ma, chomang amonit anta. Lapen palok thulang, seta halabangso thekpik apotsi, America pen nangkepass apotsi, lapen thek-o apotsi, alangliphan si Mahatma Gandhi lapen ke Jawaharlal Nehru atum ta invite pondetlo alangliphan. Ha Constituent Assembly along pondetlo. Constituent Assembly along kedun matmat lo ma, J.J.M. Nichols Roy, Gopinath Bordoloi, Rohini Kumar Chaudhary, lapen Kuladhar Chaliha, lapen ke Rupnath Brahma, lapen ke Imti Ao, bang throk, bang throk lo di, bang throk, ide Assam pen dunlo. Imti Ao abang ke, batai hini kethom meeting dun ma, alanglitum dundedetlo. Kedunde alam lele akaprek lo. Athema Naga atum ke independence kehang. India arlo dodunde pu alam. Lasi alanglitum dundedetlo. Itum abang ke India arlo si doji pulo mesenlo, lapen itum abang ke kedodun apotsi. Kedodun sita mesenlo, seta puthoi phak ta itum abang ke prekjek pulo, la amatsi itum aphan la nangketokpi. Lapen la tokte ako ta British atum itum aphan partially excluded area pu aron pensi itum aphan nangcharilo. Lapen Nagaland, lapen Mizoram atum ke excluded area pu aron pensi itum aphan nangcharilo. Laso chari, nangkachari-idet la lahelo, itum methang arecho do, itum methang adet do, itum methang aron do, det kachari aron ta do pulo. La amatsi itum aphan excluded area, partially excluded area pusi nangchari-ilo. Anke lasi, itum aphan la Sixth Schedule ketok ke lahelo, nangtum methang arecho ta pedonang, nangtum methang aron ta pedonang, lapen nangtum adet methang ta pedonang aphrang ateng, pulo British atum kipu. Halaso ateng le pedonang, netum ke nangtum along nangchumprui-dun o-elo, pu British atum kipu. Netum nangkiphudun o-elo, nangtum methang le chechari non pusi itum aphan nangchari. Lasi aphrang ahut ke, recho along, chiklo, ningkan isi pen batai isi di, itum Karbi atum, kopulom ho kipuji ho, Hala rong na thure ko pumeyong dei pu ho. Rong ke, rong abinoi Karbi atum rong pulote, hala Karbi recho kedo aphansi arong si rong pu chona. Puke, Jiroi, pu bodi, Jiroi atum, ilitum Jiroi atum asor lo, ilitum recho adung dam titi, di, vopi sangtum lapen ason son chepon po titi, di, ilitum dam titi, neli amat ta bihek ahut thekdun longlang. Athema British atum dam-et aphi ta labangso aron pen an suli lang. Dobom lang labangso aron. Lasi hedi, itum aphan la Sixth Schedule nangkepi. Itum methang aron pedun nang, nangtum longle patta kachipi aron. Nang methang pe aron pen le chiklem non, lapen ke rong a-police ta nangtum chibi non, lapen ke la nangtum kachari aphan isi achongme pinchong na, pulo. Lasi isi achongme kepinchong, lake council pulo, so achongme ke autonomous council. Auto pu pilo ma, lake amethang pu bodi, auto rickshaw, di amethang damboi a-rickshaw. Lapen rickshaw isi dolang, hala abang ke ardon pen, hala pedal along dongde, hala abang ke damde, amethang ke damde, hala ke auto rickshaw kalilo. Auto rickshaw abang ke lake a-gear along bikok lote lake damboi, amethang ta chonphut pu la abang ke. Tongrai ye ko kanane di, lake auto, amethang ta damde. Lasi itum aphan council isi achongme nangpilo, itum adet kachari aphan. Kopi apotsi council nangpi thurong lo ma? Recho to tangkong lo ke. Pi apotlo? Recho aphan itum non ke pachari nangnelo pusi India adang sita chekroidetlo. Non ke democratic aron pen muluk atum le amethang pachari nang pu jo keklem ke, kamatha ke, kapinchong ke. Lasi labangso muluk atum amethang adet kachari aphan kipu ke lake democracy pulo lake. Democracy pu ke Greek alam. Demos kratos pu abangsi democracy pu. Demos pu abang ke lake muluk pulo, kratos pu ke ajakong pulo. Muluk ajakong pensi nangtum det chari nangji pu India adang isi talo. Itum dak se Sixth Schedule area arlo talo. Lasi itum ke Sixth Schedule area arlo MLA dokok anta ako MDC ta ako dothulang, aphrang bi aphrang ahut ke MDC pu je pu. Non ke MAC pulo ke pu. Aphrang ke Member of District Council pusi pu de aphrang ke. Non ke Member of Autonomous Council pusi pu. Alam ke isivet lo, lapu puta, lasi itum aphan la achongme nangthikpilo. Ante achongme ta nangtum mem chongme along, me along komatlo kangnipo. Komatlo hadak me along me kikhipo, komatlo me kikhipo, komatlo haladak lam kaningjepo, komatlo hadak ain kapinchongpo. Amonit chingvai nangji. Kadokave itum kedo-an amat ke arnivang ke Diphu do ingni damver un-elo. Town Council kaike amat ke itum damver un-elo. Lapot nangtum alar le hadak papangni nang pu jo kethek ke. Alar papangni nang. Ante alar kapangniji aphan kopuson lo kangvaipo amonit aphan. Kangvai ta nangtum ke autonomous pu kadi, nangmethang pu kadi, lapot kangvaiji aron ta nangmethang le cheselam non pu jo alam abang ke. Kangvaiji aron ta nangmethang le cheselam non. Kangvai ta nangmethang lo, kangvaiji aron ta nangmethang le cheselam non. Voters komat atum la kacheplangji, lata nangtum le aron cheselam non pulo jo. Itum aphan nangkipu. Non ilitum pu ingtungte seta ilitum ningjedet titi alanglitum lasi itum a-council CEM Ronghang sangho alangli ningjever titi. Sixth Schedule along konatsi amen kangthan nangji pu kedo lo, pu di, pu. Dak ninghok ta tokte, pu di. Tokte lo, nangmethang si tok nangji pu ke kipu. Autonomous pu ke. Bang le nangtokpi pelo, bang le nangtokpi pe, nangtokpi thurong le te, autonomous council le nangmethang kalidet pu ke lake. Nangmethang pu apotsi, nangmethang le aron cheselam non, lapen ingthan ita nang ingthan varet non ho, pulo jo. Jok ke nangpudundelo. Nangpu jo alam abang ke. Athema, kopi apotsi ingthan varet non seta, jok ke ta nangpudundelo pu ke pu ikok ke, Sixth Schedule aron alongsi pukoklo. Methang pu ke ante. Jo, lahelo alam abang ke. Anke non nanglitum ta lasi, la autonomous pu alam abang kachini sungpik khang lo itum, ilitum amonit atum. Lapen constitution pu kachini ta sungpik khang lo ilitum ke. La kachinine pen ajoksi hedi, itum amethang ajakong ke bang aphan chipidet titi lo. More power pu hangpo, ajakong ako chipi thurong titi. Therak meme alam abang ke. Mo pen alangli Kursing Timung kehai hala Ekalavya alam pulo, Ekalavya. Ekalavya atum aphan extra, halatum aphan ajakong kapavedetji aphan ke, ajakong hai ke-ap pulote ajakong konat lo ma kedo, la Arimunpo lo halo. Arimunpo jongsi avedet te athai aput othekthedetji ke ante. Di, Klolong pu ke lapu ke athekthedetji ke hadi, Klolong pu athekthelo lake. Lason thakthaksi, itum aphan, angdengpi hini, angdengso throksi along itum aphan jakong nangpidetlo. Nangtum a-council kacheselamji aphan, voter list kacheselamji aphan, nangtum methang le aron ta selamdetlo, pusi itum aphan nangpulo. Hala, anke non, angdengpi hini, angdengso throksi ke, hala Ekalavya Arimunpo asonlo lake. Ekalavya atum aphan la Adivasi atum aphan perem, tribal pu hadak kipu, tribal atum aphan peremdet nangji pulote piloma, Ekalavya helo apot, ron apinpo ketheknei lo, alangli helo, la apot Arimunpo pacherotpet, Bamun atum keklem, Brahmin akhei atum, Kshatriya atum keklem. Brahmin ta dolo, Brahmin helo jasemet kedo dolo abang lo, cherot non pu ta Brahmin amonit si kipulo. Pacherotpetlo badi, alangli ron ta chedan un-edetlo, Adivasi atum adet virdetlo. Lason thakthaksi, itum hala, itum a-India a-government atum, Assam a-government atum abang chini pemelo, labangso angdengpi hini angdengso throksi helo latum amun, arisi munpo lo la. Thai ke-apji aphan. La apot labang pavedet nangji, halatum chini. La amat pilo ma, itum aphan, ilitum more power pu hanglo, anke UPDS atum damlo, more power, mane more power pu ke jakong themuchot nangji pule jo. Amat jakong themuchot nangji pu amat alanglitum aphan kapachetoktoi ke pilo ma, angdengpi hini pen angdengso throksi abang ke, laso ajakong abang ke, Assam government aphan le chipidet non, pu amat alanglitum, tondet chokpo pu amat chipidundet, sohi chipidundet alanglitum. Arimunpo thanpetlo anke. Chedan athai avelo anke non. La aphi pilo kacheplang. La aphi pilo non, Pawan Kumar Rai nangthurdunlo, Ajit Kumar Dey nangthurdunlo, hapu ta Phukan Mahanta nangthurdunlo, mat mat lane nangthurdunlo, jok, Ajit Kumar Dey nangthurdunlo, election nangthurdunlo, jok ta khang un-e non ke. Arimunpo ingthan-etlo ke. Un-elo non ke. Ya, alam abang lahelo. Ilitum angdengpi hini angdengso throksi ke hala Ekalavya aphan, Arjun atum lapen hala Dronacharya atum kapachethan ke la non ilitum MoS, kache 2011 aningkan, MoS ho pachethanpet. Lahelo kebi. Kopilo, netum chethanji apot netum habit, hile ot kre-isi damji la netum Arimunpo chethanji aphan pule kedam kali anta. Kedamji ke autonomous state si nangji pu puke. Hemprek kangthim pu hangjo titi halabangso ho. Nara kangthimji lang ma, la jerso hemso kedo anta abang yang atitim thanpet. Sonsi mi tekang. Lahelo ilitum aron alam chethan nangkok titi. Itum aphan la nangpidetlo, lapen angdengpi hini pen angdengso throksi, High Court ta selam non pulo nangtum, anke non ta selamledet. Selam netum selam itum olo, High Court order hedi nangpipo. Netum si kehang. Je labangso aron, election kapedo aron lapen voter list kaselam aron netum si selamji, selam nangji pusi netum si kipu. Ta High Court ke order kipi ke nelitum aphan le selam non pu nangpupe. Kipu ke mat aphan lo, kipu ke hala election pen kehai atum, CEM, EM atum aphan si selam non pu pu. Kopi apotlo? Kopi apotlo? Apot athe ke lahelo, itum adet ke democracy, hala nanglitanglo ke alamthe abang. Demos Kratos, muluk ajakong mansi ke kam anta klem nangji det kachari aphan. Muluk ajakong komat alonglo kedo, election kehai atum alongsi kedo. Non neli along ave, neli ta cho batai ta rem undet lelo. Di, neli ke election kerem thutan nong ke neli ke kopulo moho, kamili pulo neli abang ke. Thangta he. No, thangta phere relo non abang ke. Remde te remde. Di, lapu helo kerem ke neli ne inut le phobat kali det le. Di. Ke phobat ke rat atum. No, kalima kalang. Kalima kalang. Di, neli rem, chupe neli haidet pusi non ke tovar-et pu bostu ke de. Ekdom ulta si tovar-et pu nang ke. Ya, kali, netum ke le eviction nangji pu ta hedi, netum ke la, Kheroni si eviction nangji pusi netum ke puji le jo. To. Bang Dimasa, bang BJP atum ke bang election tangdet pen Karbi atum si eviction rong. Ha Rongpangthir along. Don pharo isi bak do bang eviction. Anta halatum ke BJP aphan si vote kepidun anta halaso. Rak meme di ko bola kam lo ke. Ama non ta ako Karbi atum si hala pu ko pati ma yo ho. Manja na tu hala ka ako eviction lepo pu. Di. Ako dak Kolkata along ta eviction ji pu di alam do di. Ka kopilene ke Agriculture University ke tim di pu. Akaprek alongle longthekthe lo ma halatum. Di la Karbi kedo athai lo ma longle lo ma. Di. Yo lata. Ako lata Karbi kedo athai ta hala patta pipedet ke mati di. Hala chinine pin pen EM atum patta cheselam det pian dah hala. Hala compensation poisa kelong chomji aphan. Rat atum hala paluksan thulang, a compensation ta hala EM atum si cherai thudet hilang. Pu ana ke heno konat pirthe si longji langson ke. Di. Lahelo. Anke, non ilitum keduk ore neli abatai batai pu ahok alam, atumi kali, atumi di bodi nelitum secretariat along damlo, inut as Joint Secretary netum aphan nangchethanlo. Neli pulo he, netum Karbi Anglong ke inghan kevet ahem saise lang pulo. Are pu amek kepailo alangli. Are pu non ta lapu lang ma pu. Neliphan. Are pu non ta lapu lang ma. Kalanglo netum ke di. Ahok ke di. Na pharo angbong pen bang don throksirkep thu ke inghan pen kevet ahem saise lang itum. Nelitum APHLC a-leader atum ahem anta lapuson lang. Lahelo kopi apotlo. Athema itum kelong nangji sorkar pen kelong nangji. Sorkar itum aphan nangkipivek nangji. Apoisa itum aphan nangpipedet titi. Lahelo. Kopilo ma sorkar pen itum, sorkar pen itum aphan nangkipivek nangji apoisa ke. Kopi apotsi sorkar atum nangpivek nangji pu neli pulo ma. La master atum adormaha, kerani atum akaprek a-department atum kerani adormaha, officer atum adormaha apoisa konat pen lo wa? Kevang ke ha India government, Tribal Welfare Ministry pensi apoisa kevang lo. Hadak tin nanglo do, Tribal Welfare pu tangho. Tribal atum unnotiji aphan pusi poisa nangkelo. Anke halaso apoisa, halabangso poisa nanglolo, anke halabangso poisa ke India government to kopinchong oret ma? Kali, la ako chinithu nanglepo. Economics kaporhe a-student atum an, college kedun economics kaporhe atum an, alanglitum chiniji. Neli ta economics si jarso kaporhedun aphrang ahut, BA ahut. Halabangso poisa ke ilitum apoisa. Dak pensi kedam, Karbi Anglong pensi. Kopusonsi kedamlo ma, ilitum sangti jorlo, hala pen akhajana ke government atum enlo, sok jorlo itum, akhajana ke government atum enlo, thengpi jorlo, akhajana hala a-tax abang, ne khajana pusi pulo, a-tax abang ke lata government atumsi enlo, hanso jorlo, halata a-tax ke government atumsi enlo, naspoti jorlo, sopho jorlo, la-an ta a-tax ke lapen jarphrok ko yong nadi, jarphrok ke jorlo, jarphrok ko chini ma chini. Tespat aphan nang ho. Netum Tespat pen Assamese alam mati. Amatsi Pu Jirikindeng anatthu si do mati di. Amatsi jarphrok sar pen netum pisi kejarphrok mati. Tespat pensi jarphrok. Mesenlo pulo Tespat pen Assamese alam ke. Amatsi jarphrok kejor apot ta a-tax ke government si enlo. Ha? Harlong kejor apot, koila kejor apot, lapen ason ason kejor, ha? Dopiklang ason ason kejor. La-an a-tax ta government si enlo. Halaso a-tax apoisa si itum aphan Tribal Welfare Ministry, Tribal Welfare aphan pusi poisa ako nanglothulo. Itum apoisa. Ante la itum apoisa, itum kachelongdun, itum ajakong ave ma itum, ba nangne ma? Nangji, lake itum ajakong do. Itum odhikar do, Assamese pen pulote odhikar do, neli ta laso odhikar pu non de charlithulo. Tete ne hoi, aphrang ke he. Odhikar do, itum methang ajakong do, lake. Ante labangso itum methang ajakong do, government atum le itum aphan nangkangjinso ra, sakori nangpi nangji pu kali lake. Itum aphan nangpivek nangji lake, itum a-right dolo, itum ajakong dolo lake. Kachiningri nangkangjinso nangji pu kali lake. Non itum EM, CEM atum sakori jaso nangpilote kangjinso pu ke chitin bodi. Kangjinso kali lake. Halaso apoisa tangka nangkangjinso le nangkelo kali lake. Itum apoisa si nangkechevoi thu pina. Ante itum jongsi labangso nangkachevoi thu apoisa jongsi ilitum long asonte, kadokave ta longdun-et asonte, PWD kam keklem atum, contract keklem atum, contract ta jongsi itum longdun asonte, lapen agriculture along keklem atum, education along, soil conservation along, irrigation along, lapen ason ason a-department along keklem atum, anta jongsi itum a-Karbi atum ba inglong arat atum saise, Garo, Khasi, Karbi, Dimasa lapen ke Kuki, Hmar, Shyam atum saise pu asonte itum ahem, lake itum ahem ke longle pen kevit ahem kalidetji lake theklonglo. Non labangso apoisa itum aphan nangpithu voivedet apotsi itum ahem ke longle kevit ahem saiselo non. Labangso la longle kevit ahem Meghalaya arlo chomang atum avelo, ihum ta avelo songke. Naga atum ihum ta avelo, Mizoram ihum ta avelo songke, Assam Plain District ihum ta avelo, Garo Hills ihum ta avelo, non kedo ke Karbi Anglong anlo. Athema Karbi atum aphan sakori pipedet, kenangji contract ta pipedet, kenangji itum aphan nangkipime ason anta nangpipedet, lapusi itum kedo. Nanglitum ko-anlo tractor kelong? Tractor ave mo. Tractor ke ha Bihari atumsi longchot bodi. Oh, itum kelong nangji tractor ke la. Bang bang Bihari atum aphan pirong. Bongali atum aphan pirong. Lake. Itum kelong nangji apotlo lake. Ne kaningje thap kalilo ti lake do. Anpar ke ne ta thekthedetlo kopulo ma kaningje bodi. Yo langtha. Non, langtha, ningkan pharo, ningkan kali. Chiklo jon pho aphrang, master, la council pen, state government pen, bang 1355 master akam pilo. Laso angbong pen Karbi Anglong arat atum ko-an longdun, bang 32 vet. Thangta kali. Ante, bang keche atum kelong ke, bang 1293 ke keche atum kelong. Anke kopilo kechetang. Mathatha. La kam longlo, lo than longpo, dormaha longpo ke di, dormaha kelong ko-anlo, chiklo jon 40,000. Inut a-master si. Chiklo jon 40,000 longlote, Karbi bang 32 atum ko-anlo ma kelongpo chiklo jon angbong. 24,90,000 longlo. Anak, dei. Ilitum ke duk-o apot, bo, 24,000 pu bade, amek ke thurong bo kalilo lake. 24,90,000 ke bang 200 atum chethak nai lang ba, 40,000, 40,000 achiklo jon vang. Anke hala keche atum ko-an lake long. Bang 1893 bodi, halatum dorma ko-an lake long, poisa ko-an lake long, achiklo jon tin, kuti 5 ra lakh 5 ra 20,000. Halatum longji achiklo jon vang. Longbomlo. Itum longbomji kalilo, longbomlo bang ke. Achiklo jon vanglo lake kepon. Anke apoisa ke mar apoisa do, mohet neli nangthanlo bodi, Tribal Welfare Ministry apoisa, di, nanglitum apoisa, nelitum apoisa, si keche atum si cholap bang ke. Itum ahem anke konatsi akeme kedoji lang. Kopusi kimunpo akeme itum ahem. Jongsi edon amonit, jongsi chiklo jon vang 40,000 ta longver pulote alangli hem ita hem, cement pen, sangti pen, harlong pen, ingchin pen, tin pen kekim ahem ke chikim unji ke di. Aso sa unji ke di, pejo pejo pen. Gari aso ta chikim chenam unji ke di. Alangli loan ta en unji lang ke di. Yo lahelo osomar aphan ta school akeme pidun unji lang ke di. Tangte lahelo ilitum non anta kapaphi varet la apotlo. Anke non ke choningri bom ta la BJP atum kroikelo. Kecheng ke la Congress atum si nangkecheng laso ahut. 2013 aningkan si nangkecheng. Halabangso aningkan 1404 master appoint lo. Karbi atum bang 68 kelongdun halabangso ahut ta. Hisap tha, nanglitum methang ta hi, lakha unpo ko-an lo itum apoisa bang kecho. Ante non nangtum aphan sakori keche atum aphan piri, netum aphan si pi nangji pu ke lake itum a-right do lake, kaningje nangji alam lo lake, phere nangnelo lake. Lapen kipi ta lata akejoi nangji, non ke ilitum sakori ke kehangdun phere ho, kaphere do. Athema EM atum lakh 5 nangji pu ke di, lakh 10 nangpi nangji pu kok pu ke di. Amat ilitum hangdun haihe sakori. Hangdun si nangpipe, ha keche atum si bang kepi un ke, bang apoisa do ke, halatum si pi varet titi. Anke lahelo ke akesung adim ke. Seta non nelitum APHLC atum ke kehai lote hedi nanglitum theklongpo ho. Theklongvek pu la tadi dia akejoi si sakori piji lake. Poisa ke-en sita ene. Yo non nelitum dak si APHLC leader sai selo di. Mo EM, CEM manji atum sai selo. Itum o poisa ene di. Ene, itum ene lake. Anke nanglitum mathaji mene laso kathar, bedi. Non election haihelang si kaningje, mo haidet lote enji lata, bedi. Di enji, bedi. Neli nangthanpo, neli kopilo laso alam neli kapele damver athe. Athema neli keklemvek. Non nanglitum sakori kelongtang bang throk do, inut abang ke chevoi accident pen amat, Nagaon. Arjutha neli bat poisa sikai si bak chu-en lo ma. Pen e neli lo kepi. Lapen Diphu ta do. Diphu ta do, la junior inspector atum do, Diphu ta, lapen LD assistant ta do. Halatum poisa nangpilo ma. Nangpipe. Kapi ke bang papipidet bang ke jo. Sonitpur, nanglitum lale aboi dunai lo. Sonitpur telephone lo tha. 1984 aningkan Assam government atum, neli halaso project director DRDA lo, lapen ADC Basumatary pu do, lapen employment officer nelitum bang kethom aphan porikha enra sakori pinon pulo, nelitum hanai pu ingvainon, sakori kepi abang ingvainon pulo, sakori ta pinon pulo, appointment pinon, jannon pulo, nelitum hanai pu porikha ennon. Karbi atum arong neli damlo. Karbi atum arong damlo, application nangpidun varet tha, pulo neli ta pu. Nangpidun olo. Anke kopulo halatum ta porhihedet ke mati di, kaporhi atum kali, dukdet ke hadak. Hala neli hadak kedo ahut ke 1983 aningkan, 84 aningkan, neli hadak kedo ahut ke Karbi atum ahem tin ahem avelang halabangso. Longle pen, kibit lapen, phelang pen, ahem pen, phelang loklang. Halaso. Anke porikha enlo, bang ke un-edet. Un-edet Karbi atum kopilo kebi nangpon te neli ke. Amat neli amen ke langledetlo. Amen ke Sondro pu pine ne labang amen do mati di, lake langledetlo. Akur lo kelang. Akur lo. Ye, aholo lo. Timung pass. Habe B pass. Terang pass. Tika Ate Ingti pass. Ye, Hanse pass. Ye, pape pass la. Karbi lo pulote ke pass. Ye, la alam la avelo. Bang phokep ra phok neli sakori pi. Ehut. Non nelitum pi pe, non neli son bi un-edetji ma. Unpik hayang do. Lahelo nelitum na, ne, alam kethan olo ke do po, seta lahelo lapen eson alam ne, non pu ingtung athema neli ta ningjeje pinlo te la amethang ningjejedet ke keko puji dei. Dhormo alam, dei. Netum ladak APHLC la aphrang itum autonomous state batai si longlo. Ajok autonomous state batai si longlo pu ari kachini atum ari chirung tha. Aphrang longlo pu la kitap ke, akitap kaporhe pusi longlo ma aphrang kachini bodi, cha longlo itum aphrang batai si. Amat non ke avedet pi apotlo. Avedet pi apotlo. Avedet ke halabangso kipu ke labangso, labangso, labangso. Labangso, kopilo ma ho, neli ta, neliphan nangpulo. Halaso autonomous state kevar ke, kevan ke Christian atum pu dei kipu. Latum si Christian atum kevan, lapen autonomous state longlok lote Christian peman lapo pu badi kipu. Amat ilitum leader atum lo halabangso ahut, Sotro Sing Teron akehai, Dhoniram Rongpi akehai, Soisoi Terang akehai, lapen ke halapu ke, si, North Cachar Hills pen ke Joy Bhadra Hagjar akehai, lapen ke, kehai hala, Doloi, Joysing Doloi akehai atum anlo. Halatum meeting dolo. Kopi arni lo ma meeting kedo, lapen 1970 aningkan, Thangthang achiklo pho arni Diphu meeting dolo, amat labangso a-autonomous state nangme pulo. Chepon punon pu, itum, Indira Gandhi Prime Minister aphan chepon pu serak non, netum ke nangne, netum ke Assam alongsi dodunji puko. Amat non aphi ke itum hangbom ta longle di. Anpen halabangso arni resolution ke-en, prostab ke-en, akagos ke non ta as India government a-file along dolang, Assam government a-file along ta dolang. Non ilitum a-council atum halabangso aprostab che-withdraw thuthedet, che-en thuthetpin ke hedi ilitum kelongji sungkrung po. Che-withdraw thu nangji hala. Hala ke chokche lo netum pu nangji. Non neliphan nangpulo. Arnisi hata, CEM akehai pulo. Ke lake girja dunlote Bible ponpo. Girja dunlote Bible ponpo. Lapen ke, pine ne meeting along dunlote lake Sixth Schedule si ponpo. Pu badi. Are, ne girja dun amat Sixth Schedule pon rong lo tu nang kopi amat ne po. Lake, tingkat tu ke, girja dunlote Bible si ponpo lake, ke-un-an atum ke. Theklong alam lo, alangli kaningje dam abang ke, abinong ke kaningje kangtung ke, lake Christian lake, laphan kroiri kuyu ke pu kangtung ke, lasi alam apele dam chot anak lake. Non nangdang dang lelo. Lasi hedi, laso ale kedo amat non te. Hala pen ale kedo ke. Ke Kheroni ke Bihari atum lo, di ale kelong ke, di. Lapen hala Howraghat meti ke Bongali atum lo, ale kelong, di. Uttar Borbil meti Bongali atum lo, hala Bokajan abang Bongali atum lo, Miya atum lo, hala Bihari atum lo, hala dak ta kelong, ale kelong ke, halaso pen ajok. Non ta alanglitum aphan kapaningje toi ke la RSS Bongo Sena atum si kapaningje toi. Alanglitum aphan. Seta alanglitum methang amo kevir pu ke laso pen apot, kapachobei pen apot. ilitum akhei masi biun pen thike laso apot. Mo pen ta thanlo ke di, itum akhei kevir apotlo, lake hui lo ke kevir adim lo ke ante. Lasi, halas, non nanglitum mathadun, aphrang APHLC atum, Nokbe Timung pu do kadi, dai Nokbe Timung, nelitum hem vangver, halabangso ahut. Non asopo atum, konat lone, alanglitum na BJP dun rong ko ne pini. Koson abirta le lone lata. Seta neli mathalo alanglitum ta chinipo, alangli sarbura ko-an akesung chechak dunlo, non alanglitum ha chematha susi, itum APHLC along vanglap pusi nelitum sonsi karjulo. Lasi, pini alam ke lapulo do-orang hala longle aron pin hedi, kopi pusi patta pu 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 laheihui chethanlo te kangting te kangtinglo, lapu masi mo aphi atum chethanbom mana, pini ke la-ansi neli lang kangtonlo. Choro pik lo, sir.